Dar 8 minute 2. Vawizan guest artist dinga ei fiel Lalnithar Thiek, hun hmasa taka kan lawm lut phawt che ni raw se. Hun hmasa taka dingin self introduction ei hang nei ding a na. I umna khuo, i nu le pa hming, u reng iengzam in ni a ti kha hmasa taka mi hang hril pek dingin kan fiel che ni raw se. Ka umna khuo chu New Vervek, ka nu hming chu Vanlalhlu, ka pa chu Thangchawilien, ka hming chu Lalnithar. U reng iengzam in ni kha? U reng pariet, nuhmei panga, pasal pathum, kei naupang tak a nih. Chu laia ka zuk hriet nuom chu in khuo tak kha voi khat che mi lang hril pek ṭha ta. New Vervek. New Vervek chu khaw lai hmun am a ni? Mizoram. New Vervek, Mizoram maw? A ṭha e. Vawizan ka voi khat hrietna nin kan hriet a. New Vervek, Mizoram chu. Khaw tieng pang am a ni la hang indawn sei zawk ka che e. Entirna dingin Aizawl hnai tieng am a ni, Kolasib tieng pang am a ni, khaw lai, khaw tieng hmun tak am a ni, a hmun tieng deu kha i mi hang hril pek thei dim ka ti a. Aw, Aizawl hnai tieng deu. A ṭha e, vawizan thil thar kan hriet a. A lawmum kan ti ngawt el. Le mipui hmaa hla i lo sak ṭan kum maw, mipui hmaa i lo sak ṭan kum i mi hang hril pek thei dim aw? Mipui hmaa hla ka sak ṭan kum, a kum tak chu ka hriet naw. Primary ka ni inthokin hla hi ka sak ṭan a. Hi a kum tak hi chu ka hriet naw, inkhawmpui dam hin ka fe hlak a. Competition dam solo hin ka suk hlak a. Awle. Le lawmum ei ti a, hmasa taka ding vawizan chu dan danglam deuin hla i hung inbuotsai maw? Hla i mi hung inbuotsai chun a hmasa takin hla mi hang sak pek la chu zoa question hai zawna tam tak ei hang pek nawk ang che a na. Chu ding chun i hla i hung inbuotsai chu i nuom tak sak dingin tuhin hun ei hang pek che ni raw se. I hla sak sung i khat in inlang ding aw. Online, online, online. Inbuotsai sawk sawk la, tuhin inpakna hla ei hang ngaithlak ding a na. A hun hmasa taka. Ka chung thla chun ti hla ka hung sak a tih. Ka khuolzinna hnuoi rama hin mihriem a tiem tlak khom ka ni naw. Ka chengna ding ka thlir phat le tlawm i na zie a um rawm la. Ka tlung pha chun, ka tlung pha chun, ka chatuonin ka tlung pha chun, ngai ta naw ning. Ka khuolzinna hnuoi ṭawng se phur ngai ta naw ning. Ka tlung pha chun. Ṭap le lungngai a bo thei naw, duthu aisam a kim thei naw. Kan singna ram hin a zir naw, nuom le nuom naw hin a dei naw. Ka tlung pha chun, ka tlung pha chun, ka chatuonin ka tlung pha chun, ngai ta naw ning. Ka khuolzinna hnuoi ṭawng se phur ngai ta naw ning. Ka tlung pha chun. Lalna te hlem rama hin an lal tak rawm an insawn a. Lalṭhungpha var an lang pha chun, lal ropui tak hre tang an ti. Ka tlung pha chun, ka tlung pha chun, ka chatuonin ka tlung pha chun, ngai ta naw ning. Ka khuolzinna hnuoi ṭawng se phur ngai ta naw ning. Ka tlung pha chun. Inlalna te hlem rama hin an lal tak rawm an insawn a. Lalṭhungpha var an lang pha chun, lal ropui tak hre tang an ti. Ka tlung pha chun, ka tlung pha chun, ka chatuonin ka tlung pha chun, ngai ta naw ning. Ka khuolzinna hnuoi ṭawng se phur ngai ta naw ning. Ka tlung pha chun. Awle, lawm a um. Thiem deuin hla i mi hang sak pek a. Chunga lawmthu ei hang hril ni sien la. Le, ei question ding a hang fe pei ta, next question ding. I hla sak tuta official music video ti ngai ti, official music video hi YouTube-a dingin iengzam i lo upload ve ta, i mi hang hril pek thei chu lawm um hle a tih. Tuta YouTube-a upload chu pakhat bak ka la upload naw. Pakhat chau ka la upload. Awle, lawm a um hrim hrim a nih. Le hma tieng peia ding te, iem project dam i nei tam aw? I la siem tum pei am? Hma tieng peia dingin, a naw le tuhin te iem project hma tienga ding i nei ve tam? Pathien zara dam chun Aizawl tieng ka fe suk phat le music video siem ka la tum. Awle. Lawm a um taluo. A le, nang chu chu music video i lo siem a ni chun hi nangma channel-a upload ding amanih, midang channel-a upload ding ti kha ei hang hriet bawk, ei hang hriet nuom bawk a maw. Music video ka siem lo. YouTube channel, kei ka YouTube channel siem ka tum, kei ka YouTube channel ken ka siem tum. A mipuihaiin an lo hriet thei phawt le ti ngai ti, i rawl ka hriet fie thei der naw a. A poi khawp el, amiruokchu i hriet hang ti ding kha mipuihaiin, ka hriet naw hang ti ding kha mipuihai nghawk ei kai nuom leiin. Amiruokchu nakie le ka la en nawk tho ding a na. Nakie ka en huna chu iengkhawm a buoina um naw ni. Kan don hai che hi, keiin ka hriet ta naw nih. Kan don don che kha thiem deuin mi hung don la, mipuihaiin a ngaidan lo thiem pei ding a nih. A ṭha, next question hang fe nawk pei ti. I hla sakna hin i nu le pa in an inhnikpui che in i hriet am aw? Aw, ka nu hin a min hnikpui a, hla tieng hi. Hla hi ka nu hin a min sakpui hlak a. Ka nun a min hnikpui ni to ka hla tieng hi. Awle, awle, lawmum taluo. Hla hi beginner a inthoka i hung sak ṭan a nih a. Naupang chite i ni lai inthoka i hung sak ṭan chu a ni ngei a. Chutaka chun hla i sak ta lai po po hla dit bik lungril tawk ngawi ngawi hi i nei ve am aw? I nei ve chun mi hang hril pek la lawmum hle ka ti. Chunga ka dit vel vong chu kha dit bik khawm ka nei chu. I dit vel vong dit bik khawm i nei chuong naw ni si maw. A ṭha e. A naw le hla sak thiem i ni a. I hla sakna hin nangma tieng panga iem harsatna i nei ve am? Entirna dingin sinus leia rawl suok ṭha thei lo maw. Ti ang vel a naw le phingpui a hrat naw leia hla sak ding ang khawm sak thei lo ti ang dam kha. Nangma tieng panga harsatna i nei ve am aw? Pathien zar chun hieng tieng chu harsatna. Lawmum a ni chu. Ei zuk indonna san kher chu vawizan hla iengzat khawm lo sak ding ni la maw. A buoina harsatna i nei naw ti chu ei hang hriet a lawmum a. Mipuihai khan in hla dit dit khawm request inla vawizan chu ei sak tir el ding a nih ti chu hmasan ei lang hril ni raw se. Le tuta ei next question ding hi, Christian hla bua ieng hla am i dit taka i mi hril pek thei dim aw? A hmangaina ka chawlin. Christian. Aw le. A hmangaina ka chawlin. Nakie le ei sak tir el thei ni khawm chu aw. A lawmum taluo hi. Vawizan khawm question a iengkhawm a hma lawka inhril lawk iengkhawm a um naw. Amiruokchu ei hang bei tawp a, a thiem deuin tu chena ei zawna hai mi lang don pek a, lawmum ei ti hle. A hma tieng hang pek pei ta, comment box hai khan a kil ei hung tiem ding a na. Tu khawm lo out lo ding, lo hang inko bum sai sai ta. Vawizan chu mi ei la hlawm khawp el a. A tam thei ang taka ṭhang dingin lo hang share sup sup dingin ei hang fiel a nih. Le tuta ei question nawk ding hi hla sak thiem i ni leiin solfa hi te. Ieng chen am i lo inchuk ve, i lo inchuk ve a ni chun mi hang hril pek la. Solfa hi chu kan chuk, kan chuk mai a san pa chu. Inchuk ve na ti naw. A le. A naw le hma tieng pei a te em, inchuk i tum pei am a ni aw? I thil i tum dan a. Solfa maw. Aw. Inchuk ka tum. Lawmum. A bik takin, tu hnam kha hnam thi nawng ka ta, hla sak thiem hai lai. Hla sak thiem ti ngei ti maw, hla sak thiem hai. Tum i ngaisang tak pakhat i mi hang hril pek thei chun lawmum hle ka ti. Ramtharmawi ka ngaisang, ka ngaisang tak. Ramtharmawi chu Ramtharmawi Khawbung maw. Le, lawmum taluo. Comment box iemani zat hang suklang tum ei ta, nakie le question ei hang pek pei ding a nih. Vawizan khawm ei nakie ta ei lo suklang ta ang khan hi a hung lut hai hi, kei chu laia inthok chu khuoa inthok a ti khan hung report reng inla lawmum hle ka ti. A san chu khuo hi tam tak a lo um ve a, khuo ei hrietna a ni el khel a. Ruol tam tak, mani umna hre lo tam tak ei hang nei ve hlak a, chuonghai chun umna le, chu khuoa inthok chun entirna dingin Huonveng a na kei ka umna hi Huonvenga inthokin, ti ang dam khan maw hung ziek inla, kha kha ei khuo le ei hang inhriet inpaw theina dingin ti chu hmasan ngenna ei lang siem ni raw se. Ka hung lut der an ta, nghak hlau um te e. Comment box-a iemani chen lang suklang ei tih. Hung ṭan ta ro, hotupa, hmu chak um te e, nunghak ending nu chu. Mizo video channel-a inthawk hai Lalnithar. Naute, ka en ran che aw. Naute a la ni maw, ei vawizana ei guest. A hmel a ṭha, en an hoi hi. Naute, inzak naw rawh aw, a ti tumna ni awm tak a ni maw. Ei hriet thiem vong. Live from Kolasib, Mizoram, hmel ṭha, en an hoi. Hieng ang deu hin maw, ei umna hmun seng kha hung in report pei inla ti kha ei hang dit dan a nih. Tuta hung thaw Lalkosang Hmar, lawmum khawp el. Hi, ama hi Mizoram, Kolasib-a inthawka hung en ngei a nih ti kha ei hang hriet thei a. Lawmum khawp el, hieng ang deu hin a hung comment sup sup dingin ei hang infiel a nih. Hi Lalnithar. Ka farnu ding chu hmel a ṭha e. Hang en chat chat la, nakie le hi taka inthawkin zawna ka hung pek nawk che a nih. Aw, Aizawl-a inthawkin ka lo thlir mek, a ṭha, lawmum taluo. Ei umna hmun pei kha ei inhriet theina dingin. Maw, khang ang deu khan thaw pei ro. Thiem deuin sak ro aw, naute. Tu mani hi i hril hlak am a nih, mi lang hril pek zawk thei dim aw. Aw, ei, ka hriet ngai. E, ka hriet ngai naw. E, nanga sung le kuo hai deu ning an ti kang ti lei khan maw, ka hung indon chawt che a nih, a ṭha, a poi naw. Le, ei guest nu hi hla insak tir tak tak ding a nih aw, a thiem a nih. Hmel ṭha bawk hi. Hmar Vlog hi i lo hriet ve ta? Ruo sur nasa taluo. Ama hi Nepali ni sin. Ruo sur nasa maw? Oh. Ruo sur hrat hle ti ro. A ni awm chu ti. A le ṭawng ka inring deuin ka hung ṭawng khan i hriet fie tho an naw. Oh. A ṭha, lawmum. Ruo sur nawna bek hi a um naw a, keini hi tieng NC Hills, tieng pang hi tulai a zuk chat deuin an lang a. Khawlai hmun hmun khawm khaw ruo surin a hung um hi. Vawizan khawm ri a lo hriet thei rak naw a ni khawm a, ei hang hriet thiem ding. Hel rawl suok awi lo, nervous awi lo bawk. A nakie khan pakhatin a hung ti hi, an dik khawm a ni el thei nih. Hotupa, tulai chu i hmun dang danga khawm electric current nei naw an tam a. Live hi ei tam rak ring a um naw a hung ti ang deuin maw. Eini, tulai chu khawmuol ṭhat naw leiin electric hai, current hai um naw leiin live a khawm ei tam rak a hung ring naw ang bawkin vawizan chu ti angin ei hang tam thei rak naw khawmin. Ei hang inhriet thiem ding ni raw se. Duhsakna kan hlan a che. Rempuia maw. A ṭha. I ṭawng dam a nek a inringin. A tum aw, a ṭawng dam aw, ei guest nu hi ning a ti maw, a ṭawng a dam deu a nih. Hi nek khan inrum deu khawm ni sien la, an ring phawt an le a poi naw vawng a nih. Vawizan ei guest nu chu a muk de. Aw, question in hung pek chun question hai kha ei don pei el ding a nih aw. A thiemin, a thiem. Hotupa hi i hung thaw ṭha thei e, live from Bairabi, Kanan Veng, Mizoram. Bairabi a inthawk. Lawm an um tak zet a nih, ka lawm lut zing cheu a nih. A thiem khawp el Lalremsang Ngurte. Ei sak tir nawk vang an ta aw. Comment box hi. Comment hai hi ei hang skip met khawmin maw. Ei hotupa ka comment i tiem naw ti kha hung check nghal hlak a ni chu. Chuleiin ei guest nu khawma mi lo hrietthiem sien la. A ngai a van hoi di aw, from Meghalaya. A ṭha, tu chen hin Meghalaya inthokin ei hang en ta, Mizoram-a ei um bawk ta. NC Hills ti ei la hmu naw a. Manipur ei la hmu bawk naw a. A thiem e. Ei guest nu kohran an lawina ka hriet nuom e, ICI ni dim. Awle, question zawna ni se aw. I kohran inlawina. Ka kohran inlawina chu ICI. A hung inring indik kher el maw. Ei guest nu hi kohran an lawina ka hriet nuom de, ICI ni dim. Awle, ICI a ni chu, Jacob Hmar. Le, tuhin nakie ta in khuo hming kha ka theinghil nawk ta. In khuoa hin, in iengzat vel am, members iengzat vel am in um ti mi hang hril pek thei chu lawm hle ang a tih. Kan khuoa hin in 200 kan tling naw deu. 180 vel. Chu kohran pakhat chau, ICI chau um tina ni? Aw, ei. Kohran panga kan um, UPC, Baptist, Reformed, ICI, Presbyterian. A ṭhahnem, a ṭhahnem e maw. In khuo kha voi khat chie mi hang repeat nawk re. New Vervek. New Vervek. Nakie ta kan don che kha ka hriet ṭhak naw a, Aizawl kual maw i ti kha? Aw. Awle. Vawizan chu lawmum ka ti khawp el a hi, ei guest artist a umna New Vervek Mizoram a inthok a ni a, kei ka voi khat hrietna ti lang khawm an khel ka ring naw, New Vervek chu. A lawmum ei inhrietna pei a, a ngai ta chun comment hai khawm ieng lei khawm a ni naw, chu taka inthok chun ka hung, chu taka chu chun ka um a ti a, in khaw hming a in hung hril kha. Khaw hming hi a tam khawp el a, eini Hmar nau lai khawm hin. Chi te te khawm lo ni sien la kha kha ei inhriet theina dingin tiin, chu taka inthok chun ka hung en a nih, chu taka inthok a chu tiin comment kha hung pe inla lawmum hle ka ti ti chu ei suklang nawk a ni chu. Ka nau hi chu ka van ngaisang tak em. Hi chu Mizo tieng pang deu hai chu ei guest in mi hung tiem pek sien la lawmum hle ka ti. Ka nau hi chu ka van ngaisang tak em, Pathian zara thei le chen thleng thei tura damna le hriselna a pe che hi lawmthu sawi la, keini pawn a ai sang thleng thei zel theih nan kan lo dilpui ang che. I thiem taluo, Lalpan malsawm pei raw se che. I nu man le lawmthu hang hril pei la maw. Ka hung lut si. Aw, in hnu nawk kan welcome zing che nih. A ri ka hriet thei ṭhak naw. Tu ri am aw in hriet thei naw lem. Ei guest nu ri hi mani an ni tieng pang hi ruo a sur nasa taluo a maw. Ama khawmin ka ṭawng hi a hriet naw vang vang a. Chuleiin tuta inthok chu khan neka inring hmet ta dingin ei hang fiel ni raw se san chu. Entuhai inthokin a sound an hnuoi deu an ti a. A hmel khawm a sen naw a, a rawl khawm a ṭha, a thiem ka ti, a ngai an hoi khawp el. Vawizana ei guest artist hi New Vervek Mizoram-a inthok a nih a. New Vervek a lo hre ta hlak poin, New Vervek hi ka lo hriet ta tiin khawm chun in hung comment thei a. Le kei ka umna tak hi hang indon ka ti e, ka umna hi a hriet ve am ei guest nu hi? Ka theinghil dai umna. Kei ka umna tak chu Huonveng Haflong a nih. Huonveng Haflong a na, a district chu a hma khan NC Hills ei ti hlak a. Inthlengin a um a maw. Khan i hang hriet ta. Huonveng Haflonga um ka nih. Huonveng Haflonga um ka na, district chu NC Hills a hma nei lo ko hlak kha tuhin Dima Hasao in hung hlek an ta ti kha ei lo hang hriet ding. A ṭha, ei hriet po pei kha a ṭha nih. Ei guest nu hi a ṭawng a fie zo naw de, a ngai an tak deu a nih. Hang ngai inla maw, ruo khom hi a sur hrat a. A ri khom kha lo se hmet el thei chun lunginsiet takin i headphone kha mi sukchang pek ta naw la. Ei na kawr hi a set tum el a. I hiengin i ṭawng ding an le hin sie ṭawk ṭawk la maw, iemani chen chu nghawk. I nghawk pha pha le sie ta nawk hlak de ti nih. Panchang nu chu a thiem de aw. Ama khawmin new vervek a inthawk ni ngei a tih. Lawm um. Kolasib-a inthawkin ka uhai nupain kan lo en zing che a nih. Tu chena ei hang suklang khan New Vervek khuoa mi, ruol le paihai dam an um in hriet ta maw, comment box tu chena hming ei hang suklang khan. An la hmu lut tawl maw mi? A ṭhen an lut a, a Voi khat chi hung ṭawng. A ṭhen an lut a, ṭhen an la lut naw maw. An tak reng chu ti maw, i ruol chu i a hriet an tak reng chu. Nakie ta headphone hienga i hung sie kha, hienga i hung thaw khan a hriet an hoi deu a hoi. Tu phing an chu ṭawng ding lem chu a la um naw a. A ṭha e. Kimi an zie kha, Kimi, Kimi. Rengkai tienga inthawkin aw, Rengkaiin a lo insawn nawk dai ta. Ka Panchang nu ti bawk si ka ti a maw, mak ka zuk ti na ti. I zuk hriet thiem. Aw. Iem a umzie? A hmain Manipur-a um kan na, kan pansak hai an nia. Aw, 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 a hma Manipur-a um maw an nih. Ka zuk chieng ta chu ṭha lawm um. A mawi ber mai, kan lo en reng che nia, keima David. Bai lo en zing che, bai lo en zing che aw, ti a. A ṭha e. Love from Aizawl. Va thiem hlar hlar de aw, Lalnithar chu. Lawm a um. Mizoram tieng pang le, Mizoram tieng pang in vawizan chu tu chena dingin chu ei la tam tak a. Lawm a um ei ti hle a nih. Ka lo lut ve hman chie e, ruo a sur nasa lutuk a. Maw, ruo a sur hle chu ni nga ta. Ei tieng khan electric nei naw hi hmun tin ram tin an hang um a, tiengin ei hang tam thei rak naw khawm ei hang hriet thiem ding ni sien la. Le tuta ka question ding hi, eini a bik takin Hmar ei ni leiin Hmar bik hang sam ka ti aw. Hmarhai hi hla tienga hi neka ei hmasawn thei dan dinga i hriet, i mi hril pek thei dim aw. Hla tieng panga iengtin am thaw inla hi nekin hmasawn thei ei ta? Hmasawn dan ding maw? Okay. Hmarhaiin ei hmasawn dan ding maw? Ka ro hriet. Ka ṭawng. Aw, kan hril ro, aw, kan hril ro khan. Hmarhai hmasawn dan ding maw? Aw, aw, hla tieng panga maw? Iengtin am thaw inla hmasawn thei ta? Ka van hril che naw. Ka zuk hril fie thiem naw de. I ngai dan danin zuk bei char el rawh. Ka zuk hril fie thiem naw e. Ole, ole, poina, poina. I khawm inhril nawkna a um naw leiin, ei lo hang hriet thiem ding ni raw se. A poi naw vawng a nih, inhril nawkna i khawm naw. Hotupa ka hung lut char, Alex Pangamate, lawmum. Love from Ziriphai. Maw. A ṭha e, lawmum taluo. Hi hi, khu, in khuo hminghai hung hril ro ei tina san kha ei lo hang hriet seng ei nuom a. Ei thlirtuhai khawma. Khuo hi tam tak a um a, ei hriet naw tam tak a lo um thei. Chuonghai chu ei hriet dawk theina ding bekin tiin khuo hminghai kha a hril dinga ei infiel kha lawmum hle a nih. In hung hril sup sup a. Love from Aizawl, Mizoram-a inthokin hla kan hung request nuom a, mi hung sak pek thei dim? A thei chun Independent hla bua mi Suol Bawia kan tang hnung ti hla an hung sak pek thei hram dim aw ti maw? Hi hi iem a na i ngaidan? A track a um naw a, a hla a lawngin hung sak ka ti. A hla i lo by heart a ni chun chang khat le thun an char khawm i a hangin maw? I hang sak pek thei chun lawmum hle ka ti. Suol Bawia kan tang hnung, van lal nauin a min tlan suok a. Ka nunin Lalpa chawimawi raw se, ka thlarau sandamtu Lal hi. Hmangaitu Lalpa chun hringna tharin a min hringtir ta. Van khawpui tuol tlung theina dingin hmangaina ram mawi mi tun ro. A hla ka hriet chieng rak naw a. Ka pawm a ni. Awle, awle, poina, poina. Aw, ei lawm taluo, chang khat le thun an chen khawm poina. A thiem deuin mi hang inawi a, ei lawm hle a nih. Guest nu kha a hnunga reflected maw? Reflection lei khan a hmel hmu chieng an tak deu a, a hmel ṭhat vei le. A ni, an ni lighting pang hi a lo inthim deu a, a hmu chun tak deu. Hi nekin a var thei dan lem chu um ta naw nia, san chu ruo sura lo hang hre thiem inla, ti chu ei la hung hril ni raw se. I thaw ṭha e hotupa, Mizoram Leilak-a inthokin ka lo thlir zing cheu a ni aw. Mizoram Leilak. Mizoram Leilak ti hi khuo hming ning a ti tiraw? An dik maw? I rawl kha suksang met thei la, i thlirtuhaiin an hung tieng deu an. Kei khawm a kar le i rawl hi ka hriet fie ngai naw a. I headphone kha hieng inthawl rawh, poi naw. I sukchang zing naw khawm a poi naw. I rawl kha a fie thei rak ngai naw maw. Lawmum. Ei hriet ngai naw naw ei hang hriet pei a. A thiem kan ti taluo, kan lawmpui tak zet a nih. A u Muana hai nupa New Vervek-a inthokin. Thiem deuin aw bai. Lawmthu hrilna dinghai kha chu nang ngawma hre tho i ta, i thiem taluo tia an hung hril pha pha che le. I nuom a le lawmthu i zuk hril thei aw. Ka Sangte, ka lawmpui taluo che, Pathienin i hma ṭhuoi pei raw se. Lawmum taluo. Churachandpur, Manipur. Lawmum. Churachandpur, Manipur hi vawizan ei hang hmu ta a, lawmum. NC Hills a ruok chu ka la hmu ṭhak naw nih. Pakhat khawm ka la hmu naw nih NC Hills a inthawkin. Ke ṭhiek chanpui nu khan ṭhiek ṭawng a chik maw aw? I ṭhiek chanpui nu khan ṭhiek ṭawng a chik maw aw ti. Ṭhiek ṭawng ni chik maw aw ti chu. Ka thiem naw i ṭhiek ṭawng chu. Ṭhiek ṭawng chu i thiem naw, a hmang chu i thiem ta naw a, a ri min hmang ngai sien la i lo hriet ve i ring am aw? Aw, ka hriet ve phur phur. Lai hin an hmang ngai naw. Acha. Kan veng nula a ni bawk, ka en char char mai ang e. Ṭhiek ṭawngin bilang che i mi dawn thei dim aw? A bedal ka che em aw, vawizan chu. A thlirtuhai nakie lo hre naw pal an tih. Hello, sir. Thank you so much, sir. Welcome, welcome, welcome. Police Official Department. Welcome. Ka Sangte, inzak naw rawh. Ṭawng pawp pawp rawh, an dik an nawm. I nervous deu am a ni? Ka voi khat thawna a na, ka nervous deu a. Hung ṭawng pawp pawp rawh, nervous ding a um ṭhak nawh. Vawizan chu hi live stream hi nangma ta tawp a ni ti kha inhre la. Nervous lo ding, ei thei ang anga ruolhai khawm insuong am ding ti chu ei lang hril nawk ni raw se. Vawizan chu a changtunu tawp i ni ti kha. Aw. Khawmawi Churachandpur-a inthawk khawma kan lo thlir zing a nih. Pathienin pakna hla mawi tak tak i hung sak ding hun hi nghakhla takin kan lo thlir zing a nih aw. Lawm a va um de. Churachandpur-a inthawk khawmin an lo thlir ve a nih. Inpakna hla i sak dinghai kha an lo hung thlir ṭhup a ni chu. Muoltluonga inthawkin kan thlir zing. Lawm a um, lawm a um. Welcome. Ei guest nuhai khu New Vervek hi Sakawrdai bul chie a mi hi a ni am aw, hotupa, i min dawn pek thei ding am? From Sakawrdai. Mi hang dawn pek la ṭhang a ti em aw? Aw, Sakawrdai bul chie a mi. Sakawrdai bul chara mi maw? In inhnai hle tina a nih, i Sakawrdai le New Vervek chu darkar iengzam motor tlan ngai a ta? Sakawrdai inthawkin New Vervek, darkar chanve bak a ngai naw. A hlak chu in inhnai hle tina a ni che maw? A ṭha e. Aizawla inthawkin ka lo thlir zing a nih. Hla sak thiem i ni a, tuta question ding hi. Hla pakhat baihatna ding hin ni iengzam hun i hmang hlak a ti mi hril pek thei chun lawm hle ka ti. I uluk daua kan chuk chun ni khata khawm hin Hla chu pahni chu ka by heart thei. Ka Sangte chu a va thiem hlar hlar de aw, ka ngaisang tawp che. Keini kan khuo kar a hnai hotupa Parbung aw, a lo hung pal chun kan ina hung tlung raw se. A du du lo treat ka tih. Lawm a. Ni raw se. Emma Pangamate. Parbunga a hung vai a ni chun kan ina hung tlung sien la, a du du lo inhmetir ka tih a tia. Hi vawizan hin Emma Pangamate a hming hi inchik tlat la. Parbunga i fe pha pha le zu zawng dawk ngei la. A ina i du du i hme thei a ni ti chu ei la hung hril nawk a nih. New Vervek hi kan lo dui, voi khat chi mang tiem pek raw se. Hmar ṭawng kan tiem tum a. New Vervek hi kan lo duai lo hle mai ti la maw. New Vervek hi kan lo duai lo hle mai. Aw, ti umzie chu kan lo duai, kan lo duai. Maw, kan lo duai bik nawh. Ti nang a nia, a ṭha lawmum, New Vervek hi kan lo duai lo hle mai. A ṭha ta lo hi lawmum hi New Vervek-a inthoka hung comment a nia. Ka zuk tiem, a zai ka zuk kei thiem rak ngai naw leiin ei hriet thiem ding ning a ta, ka hriet thiem vawng a, ana mi ru kal sa si kai ha. A Diphu-a inthok khawmin aw, a ṭha e, lawmum. A Diphu-a inthok khawmin an lo thlir ve a nih. Khanga Kanan Songate a inhriet po pei a, lawmum. Parbunga inthokin kan lo thlir zing cheu, kan lawm ta lo. Zion ram pal kai dingin ti hla kha chang khat le a thunawn bek nung sak pek ram ta. Aizawl-a inthokin i u in ka hung request a nih. I hriet a naw chu chu hla chu. A chang khat le thunawn chi maw, i track a um naw khawmin, a hangin aw. Zion ram pal kai dingin ti hla kha chang khat le thunawn tuhin ei hang ngaithlak ding a na. Tuhin ama in track amani, a hang khawm ni sien la. Ei hang phal vawng a nih. Kan zingna khawvel ram ve taka, Zion ram pan a kal ka chawi laiin, thilnahai chun sin khawm, ram tiem ram chu panin kal chawi pei ka ti. Zion ram pal kai dingin, hratna reng ka nei si naw a. Sin khawm um a, chun mi ṭhuoi pei a ta. Zion ram chu hlim takin mi ṭhuoi tlung a tih. Ṭha e, lawmum. Ka Sangte, Sunhlu Sip a inthokin kan lo thlir ring che, ka lawmpui che. Hi hi, khawlai hmun am a ni ding mi hang hril pek la ta. Tuta hi maw? Aw, Sunhlu Sip a inthok a ti hi khawlai hmun am ning a ta. Sunhlu Sip chu, Sunhlu Sip hmun naw i ti. Mizoram. Aw. Mizoram a inthok. Mizoram tho chu, Mizoram chu khaw tieng hnai, khaw tieng am a hnai ta ti inla, tuin entirna dingin nangni Sakawrdai a hnai a maw? Sunhlu Sip hi khaw tieng pang deu am a hnai a? Darlawn. Darlawn maw? A ṭha e. Hriet naw hi ka va hau de Mizoram sung hi. A ṭha, lawmum, vawizan hin thil thar tam tak kan hriet pei a. Ka lawm hle a nih. Ka en reng che nia, aw naute. Zoe Thiek. Live view 50 plus ei tling an ta, away 200 plus. Oh, let's rock and roll. Hmar Vlog ka lawm che, tuhin 80 chen ei kai a, amiruokchu ei tla hnuoi nawk ta. 100 ei kai hma po ei bei ding a nih. Chu ding chun lo ṭhang lo hang la seng ding a nih, infiel a nih. Chun mi view hi 4000, 5000 ei nei khawma, like hi 200, 300 ma bak a ni ngai naw. Chuleiin lunginsiet takin like voi tieng panga mi kha like lo hmet seng dingin, kutpui kha lo hmet seng dingin ei hang infiel nawk ni raw se. 4000, 5000 view ei hmu khawma like hi 100, 200 dam chau ei hmu ni chu. Chuleiin lunginsiet takin a vel a velin in lunginsietna kong ngen a nih. Like kha hang en inla, kutpui kha hang hmet seng ro. Love from USA, United States, Assam, from Muolhoi City. Hmar Boys. A ṭha e. Assam Muolhoi a inthokin ei hang inlang thei a ni chu. A lawmum hle a nih. Ka lawm lut cheu. A thiem khawp el ka naute chu. Ka hung lut ve chi, thiem de. Live stream hi i lo ngaituo ve dan i mi hang hril pek thei ding maw, iengtin am live stream hi an thaw hlak a, an hoi am an hoi naw ti ang dam maw? I lo ngaituo ve dan reng reng i mi hang hril pek thei chu lawm hle ang a tih. Min an live hin an hoi hmel ka tia. I chu ṭawngkam an thiem thei a. Chu, vawizana i live iengtin am i ngai a, inhoi i ti am, a boring i ti? Inhoi ka ti, na chu tlawm chun ka nervous ve det. A tawp tieng pang chu thiem pei i ti, i ruol khawm chu chieng ta, tu khan. Ai, earphone, earpiece ang si hnai khan chu chieng bik a. A tawp tieng pang chu hung thiem deu deu ti. Inkhawmpui khawm ei hang hmang a, a bul tieng inhoi rek lo neng hmang a, a tawp tieng a hung hnai deu deu pha le an hoi chau hlak a ni kha. Vawizan khawm i chuong deu chun a tawp tieng a inthokin hung ṭan inla chu ei chang khawm a par hmel viau ei hang beisei a ni chu. A tawp tieng a inthokin hung ṭan tawp ei ti maw. Tuta ei next, Ramhlun Vengthara inthokin kan lo en. I hriet hlak am aw ama hi, Lalngirlien Thiek? Aw, ka u. I u tak tak maw? A ṭha e, lawmum. Ka hung lut ve chau a ni e. In hnu naw, in hnu naw, kan lawm lut zing cheu. Aw, in lawm lut zing a nih. Chhe lo lutuk maw? Ni thar chhe lo lutuk nawk ti chu. Lawm a um ta lo. Khawlai khuo am maw, ei guest nu hi hotupa hun don rawh ti a nia. Hang hril pek nawk la le. New Vervek. New Vervek Mizoram a inthawk a ni a. Rengkai. Khumu Zamba inthawkin aw, Lalnithar Lalpan malsawm pei raw se che. Ka lawm taluo. Lawm a um thei, ei suklang angin mani umna khuohai in hung report pei kha. Ei lawm hle cheu a ni a. 100 ei kai thei ta naw a, ei 100 ei kai thei ding chun nang le kei chunga innghat a na, lang share hmat inla lawm um hle a ti a. 100 ei kai ṭep ṭep a, ṭhang hang lam hmet inla lawm um hle a ti thlirtuhai. Ei guest nu hi a nervous deu mani aw. I nervous de, i nervous naw hril pek naw le. Aw, ka nervous. Mizoram a inthawkin kan lo thlir zing a nih. Lawm um. Hotunu kha a mi hriet dim aw, i hriet ve am? Aw, ka hriet ngei. Ka hriet hlak. I hriet ta lo maw, a ṭha lawm um. Le 20 vel chi ei ṭul ta, 100 ei tling thlirtuhai. Chu ding chun ei infiel a nih. Chu entuhai, thlirtuhai, like kha, kutpui kha hmet seng dingin ei hang infiel a nih. Lalnithar, inzak naw rawh, kan thlir zing che a nih. Upa Lalring New Vervek a inthawkin lawm um. Hla in sak ding am, in gawp ding a nih. Aw, a kar le hla ei sak ei ta, a kar le gawp ei ta, a san chu hla ngat ngat kha ei guest artist hai an sawl deu hlak leiin hi. Comment tieng pang khawm hi uksak a ngai a. Keima tieng panga chun zawna hai kha iemani zat ka pek ta bawk a. Hi comment khawm hi ei hang skip a ni chun. Hotupa comment i tiem naw, mi skip pek a ti kha um nghal hlak a ni leiin. Ei lo hang hriet thiem ding, iengkim hi equal maw. Ei hmang kha a ṭul ve a nih. Huna hla sak ei ta, comment box tiem huna tiem ei ta. Indon ding a ṭul hai, indon hun um bawk a ta, chuong chun hun ei hang hmang ding a nih. Next a mi Umrangso NC Hills a inthawkin kan lo thlir zing che, lawm um Emily L Hekte, Hekte. Tuta question hi, ei guest nu hi kum iengzam an ta aw ti ni chu. Kum 20. Tete, tete an hung ti deu ran a. Tete, naupangte ka sawn nawk rak a maw. A ṭha e, kum 20. Ei guest nu hi kum 20 an ta. Kan khuoa nula hmel ṭha ber a ni hi aw. Kan khuoa nula hmel Iengtin am i ngai reng reng a, i khara i lo inlang kha? Iengtin am i ngai reng reng i khara i lo inlang kha? Signal hi nei ṭha naw am a ni ka lo tia. A ṭha reng reng. I kharin i lo inlang khawma, gawp kha i lo bei char char el ding a ni aw. Thlirtuhai a boring nawna ding khan maw. Lo gawp char char hlak rawh. Iengnge i tia, ti chu, iengnge i tia? I khat charin i lo inlang pha khawma, gawp kha lo bei nasa hlak re, mipuihai kuoma lawmthu hril ti dam kha maw. Lo to vung vung loin, chu ding chu nei an fiel ni raw se. Iengma ka hre thiam lo, ka lo en ve. A la hriet thiam naw chu maw, i thil thaw tak, a ṭha. Le, pakhat chi lang khat ei tih. Thangrosang Inbun, Pu Lalsinlien Zindabad, ka hung lut char. Welcome, welcome. Hla in hung thlang naw chun hla kha en sak tir nawk ding a na, hung thlang ro. In la dit hai. Inzak naw ran hung ti ni chu. Zak suh aw. Thiek rawng kai hai hin ṭhang zuk la nawk zuol inla, a van dik de. In support in tu kha a poimaw ni a. Inzak ding a um naw aw. Bei pop pop ro aw. Rengkai Churachandpur-a inthawk. EFCI KTP Retzawl-a inthawk khawmin an ṭhang ve a nih. Vawizan chu a pui hiu ding a nih. Vacancy a la ruok am ti ni chu tai question. I guess nu, a par, a chang a par ṭan ding chau a ni aw tu hin. Iem mi hril ka hriet ṭhak naw tuta, vacancy a ruok am ti question an hung pek che. Nunghak chu pasal ei nei hma chun tuta khawm a ni naw, a ruok, a ruok a la na. A ṭha e, a ṭha, a ṭha e. Pasal nei hma chu a ruok a nih ti chu aw. Vawizana ei guess. An nui ṭan chau a nih. Lawmum innuina ding hung thaw pei ro le. Iengkim zawna hai kha ei lo digest a ṭul ve a maw. Ieng khawm ni sien la zawna an hung siem hai a reng reng. A thiem taka lo don kha ei mawphurna a ni tawp a ni kha. En Khawdungseia inthawkin kan lo thlir zing che khawm hi. Khawdungsei ti hi chu ka la hriet pek ngai naw pa ka la. Kei ku hi, khu hi hriet naw hi ka lo hau khawp el, amiruokchu hi stream ei thaw inthawkin, khu ka hriet naw hai, ka hung hriet thar pei a. Kawng khata. Ka hriet naw hai ka hung hriet thar hi lawm ka hung ti a hi vawizan khawm. New Vervek a na. Chun nakie ta kha. Hi Khawdungsei ti hai dam hi. Ka hang hriet pei a ni chu. Khawdungsei chu khawlai hmun am ning a ta, entirna dingin a district. A district tak chu ka va hriet naw, Sakawrdai sak lawk hin a umin ka hriet, ka la fe ve naw a Khawdungsei hin. Mizoram tho tina ang a ni chu maw. Oh. Khu lo tam khawp el. Nakie ta kha vacancy a la ruok am ti zawna hung petu kha a nia. Tun chu ei pahniin Inbe ei ti le. A hung ti nasa. Ole, ole, live stream zo pha pha inbe ei ti zuk ti pek ro. Nakie ta Parbunga i hung pha pha le tia, kan in a hung tlung la, i du du i fak ding a hung ti kha, kha taka thu kan zawna ding um. A ṭul a poimaw nei hang hriet a, i fe pha pha khawma, indon ngai lo a, i Welcome, welcome. Khanga ka lo suk chang khan lo to ngai naw ro, lo ho hlimpui zing hlak ro. I tuta thlirtuhai a boring nawna dingin aw. To ṭawk ṭawkin lo um chun chu chu an mi zam sen vong el ding. Ei ṭhang ruol kha a ngai ni chu i pahnin. A ṭawng a hlawm deu a ni ei guest nu. Mipuihai kuoma zuk hril nuom nei chun le. Mipuihai kuoma. Kan hriet thei am? I nei ra, i nei ra. Oh, ka hriet thei. Khu la tak taka inthokin i mi lo. Hril nuom i nei naw khawma poi naw. Nangma thu thu in, i nei chun hril ro i tia, i nei naw chun a poi chuong naw. A hmel a chieng naw bak a. Light tieng pang a lo chau deu leiin maw ei hriet thiem ding. A san chu ni tieng pang Mizoram ruo sur zing a, tuhin hrat takin a sur bawk a. A lei khan light tieng pang kha an lo nei naw leiin. Ei lo hang hriet thiem ding ni sien la, ei guest nu hi a zak a si ta lo e hotupa. La hung sak tir re hotupa. Aw, la ei lan sak tir nawk ding aw nakie le. A comment hai lang phet, phet lang phet pei te. In veng hming mi hril thei ding am aw hotunu? Vervek Mizoram maw. Ken long don el tang ka ti. Am, ei ho, ei guest nu na mang don pek kher raw se. Kan veng hming chu New Vervek Mizoram. Vervek Mizoram, Mizoram a ni. Oh, ei va la ei guest. Ka ngaisang tak che, nunghak Lalnithar from Bangalore. North East Khawdungsei Mizoram a Ngopa khel. North East Khawdungsei Mizoram Ngopa khel. Ka hriet ta, Ngopa ti chu ka lo hriet ta la. Ka hung lut chie in thaw ṭha e, U Sin. Jehovah Hmar hi Bethel-a um kha am a ni aw. Bethel-a um i ni chun ka nih hung ti la. Ei inhrietna ni pei raw se. Jehovah Hmar ti hi Bethel YouTube neitu kha an naw am a ni aw, YouTube channel neitu kha. Ka zuk chieng naw deu leiin ka la hung don che a ni aw. Jiribam Manipur-a inthokin ka lo ṭhang ve, ka lawm e. I hme du zawng mi hril thei ding. Bal le sindur. Sa ieng, i mei ti, sa tieng pang hril ro le. Sa ieng, sa mi du tak na ke ta Parbung. Sa chu arsa, tlai hme ruo chu bal le sindur ka du tak. Le lawmum, vawizana ei guest artist hi bu fak ei lo ko nuom a ni khawmin a hme du zawng tak chu arsa a ni ti kha in lo hriet seng ding. Chun hla sak thiem a ni leiin a video album a naw le, video ni lo kher khawm audio khawm ni sien la, track khawm in lo sponsor nuom a, sponsor i lo thaw nuom a ni khawmin iengtik lai khawmin kawt an hawng zing a nih. Ei hla sak thiem hai ei chawisang a ṭul a. Mani khara hang thaw ding khan tangka sum hai tam tak a lo ngai hlak leiin. Chu ding chun thlirtuhai i lo sponsor nuom a ni chun iengtik lai khawma kawt an hawng a ni ti kha ei hang hriet ding ni raw se. Lalnithar, inzak ding a um naw e, kan lo thlir che a nih. A pheiin a mi chhang pek vel ta maw. Poi naw reng reng. Lalnithar hi mi ṭha ka ti, ka ngaisang zawng tak a nih. Lawmum ta lo. Le darkar 1 le minute 8 an ta a, hi vawizan lawmum tak, hun lawmum tak ei hang hmang nawk theina san chu ei guest artist Lalnithar a zar a nih ti ei hang hriet a. Hun intep ter tak kar khawm ni sien la hun a mi hang pek hi lawmum ei hang ti a. Chun thlirtuhai, a tawp chen ṭhangtuhai po po chunga lawmthu ei hang hril a. Vel nawk hun nawk ei la thaw nawk peina dinga khawm in support to pei dingin ei hang infiel mawl mawl a nih. Ei guest hin hril nuom a la nei am a ni aw, tu hin hril nuom a nei chun hril dingin hun le ei hang pek ni raw se. Hmun hla taka inthoka mi lo thlirtuhai po po lungril takin lawmthu ka hung hril a nih. Le lawmum. Khang chen kha hun ei hang hmang thei nel sien la, thlirtuhai le chun ei guest artist. A hun tawp hmain voi khat char ei guest artist hla sak thiem Lalnithar, ei hma tieng peia, hla tieng panga i rawngbawlna ding khawm ni sien la, i kalchawina tina Pathienin i hma ṭhuoi sien la, malsawmna tam tak dawng pei dingin ditsakna insang tak kan hlan che ni raw se. Thlirtuhai le vawizana ei guest artist rengin mangṭha a.